Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi ni siga edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota ena loma ni koro vakaturaga qoka. Me keimami mai rogoca na domomuni. Keimami vakavinavinakataka na nomuni kauwai ki na neimami bula. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga ni ni se vakadinadinataki kemuni tiko ga, ni ni se iwali tiko ga ni leqa, ni sau ni vakatataro, ni wainimate ni veimataqali mate kece ga, e tu dina ga vei kemuni na neimami vinaka. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai. Ni dolava na matai keimami vakayalo me keimami raici kemuni. Lumuti au na nomuni tamata meu na vakadewataka na nomuni vosa ena kena ivavadewa ni gadreva, me keimami na suka tale katoa kina ena matamuni. Vosota na neimami malumalumu. Ni bokoca neimami ivalavala ca, Turaga na Yalo Tabu. Ni kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa, me keimami sotavi kemuni ena bogi nikua. Keimami masu saka tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da mai sota ena loma ni koro vakaturaga qoka e Matawailevu ena tikina na Lawa ena bogi ni siga edaidai. Sa oti tiko na veikidavaki, au sa veikidavaki saka tale tiko ena yakavi nikua. Ra kidavaki saka tiko na gone turaga bale na Tui Nalawa. Ni bula vinaka saka. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo rawa tiko mai ena bogi edaidai. Mami kila ni sega ni ka wale na kena dolavi na nomuni vanua ena vosa ni Kalou. Ni na bula vinaka saka, ni na bula balavu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, lewe ni koro vakaturaga oqo, kei kemuni na veitiki ni yago i Karisito. Eda marautaka na Kalou ni tokona tiko na noda bula ni vaqarai koya. Au tukuna tiko baleta ni vica na macawa sa oti, e lako tiko ga na uca i Viti taucoko. Ia mai na noa sa tekivu me draki mamaca mai, me rawa ni da na mai rogoca vakavinaka kina na vosa ni Kalou. Da vakavinavinakataka tale tiko ga na Turaga ni dau rua na ka e sega ni dau yaco ena loma ni bai ni Kalou. Matai, e sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega ni dua na vakatovotovo e yaco tiko na bogi edaidai. Kena ikarua, e sega ni Kalou dau vakacalaka. Na vakacalaka e yaco ga na nona yasana na tevoro. Vakacalakataki ni bula ni matavuvale, vakacalakataki ni bula ni cauravou, na goneyalewa. Na ivakacalaka taucoko e cakava tiko ga na vu ni ca. Na nona yasana na Kalou, sega ni dua na ka e vakacalaka. Na veika kece sa tuvalaka oti tiko mai o koya ni bera ni buli na vuravura. Wili kina na nomu dabe toka ena bogi edaidai. Tukuna o Solomoni ni sega ni dua na ka vou ena caka tale ena ruku ni matanisiga. Ia ke vaqara e dua na ka vou, sa lako ga ina dela ni matanisiga vei koya e tiko mai cake. A vanua e tiko kina na ka vou, rawa ni o kunea. Oya na eda tiko ena yakavi edaidai. Sega ni o tiko i ke baleta ni o rogoca na iyaya ni qiriqiri, se baleta ni dua e sureti iko mai. E dua e vakayarayarataki iko mai na bogi nikua. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, e vakayarayarataki iko mai vei koya. Baleta e kila o koya na cava o lako curuma tiko kei na ka o na qai lai lako curuma. A sa kila oti na Kalou, ko e takoso tiko kina o koya ena bogi edaidai, me rawa ni tukuna vei iko ni tiko vua na nomu vinaka. Da raica tiko na vuravura na ka sa yaco tiko. Au taura tiko e dua na lesoni ena vica na vula sa oti, yacova tiko mai nikua, na lesoni me baleta na ivakatakila. Levu era sa sera wele sara tu ga ena gauna oqo. O Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Da raica na ivakatakilakila kece sa yaco tu, sa tukuna tiko vei keda ni sa voleka na nona lesu mai. Ia sa ka bibi vei keda na noda vakatulewa me rawa ni da tamata kalougata ena siga ni nona lesu mai. Vola tiko o Malakai, o cei mada ena yatedei na siga ni nona lesu mai? Ni na vaka na nona bukawaqa na dausava koula, Ka na vaka na nona sovu na dau sa vaisulu. Se via tukuna na Kalou, koya sega ni mai kauta na matalotu cava o lewena, koya mai kauta ga na savasava. Oya na bogi ni siga edaidai, ni bera tiko ni vunau, au veivakauqeti tiko mo kila ni dua na gauna ena biu o Matawailevu. Ena biu na vuravura oqo. Da na lesu tale vua na Kalou. O na lesu luvawale. Ia vola tiko o Joni na iVakatakila. Tukuna o koya 14, 13. Joni, tukuna o Joni, au a rogoca dua na domo mai lomalagi ni a kaya, Joni vola, sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate, ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, ni na cegu mai na nona cakacaka ena muri koya na nona ivalavala. Vakacava sara mada na ivalavala ni nomu bula? Ke kaci na Kalou nikua, se sa rogo nikua na davui, o na lesu bula? Se o na vakataka na tamata vutuniyau, qai lai tagica na takoso sa bera. Koya na kena bogi na bogi edaidai. Kalou e tuvalaka na ituvatuva ena veigauna taucoko. Dua na ka na levu ni noqu osooso. Niu lako ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sa lako tiko na gagadre me mai caka na veivakalotutaki. Au sa masu tiko ga vua na Kalou. Vakasauri sa vakauqeti au na Turaga. Gole i Matawailevu. Baleta qo na gauna donu me na vakadinadinataki kina na noqu kaukauwa. Kila na macawa qoka, o na saravi Jisu kina. Se bera vakadua ni veisau. Tauvimate taucoko ena bula. Sega ni bula vakatikina, bula vinaka. Kalou sega ni lako mai me dua ga na veivakabulai, kaya o koya, Joni 10:10, au lako mai me rawa na bula, bula e rawa vakalevu sara. Matavuvale kece a volati, ena vakataucokotaki. Gone kece e sega ni matata tu, na cauravou, goneyalewa, nomu veimataka, Kalou ena dolava vei iko e dua na katuba. Ena vakatau tiko ga nomu vakatulewa ena loma ni bogi. Au sega ni tiko i ke meu mai tukuna ni lotu vinaka au lotu kina, lotu ca o lotu tiko kina o iko, sega. Na matalotu o lotu tiko kina oqori, isoqosoqo lotu vinaka. Ia o iko mo na vakatulewataka ga mo drau na veiwekani kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na bogi nikua au na vunau tiko ena dua na tiki ni Vola Tabu. Rogo levu, matata, sa vunautaki vakadrau beka o sa rogoca. E se mani vakacava na levu ni nomu rogoca, Kalou ena cakava vei iko e dua na ka vou ena tiki ni Vola Tabu oqo ena bogi edaidai. Kaya tiko na rorogo ni vosa ni Kalou na Joni 5 na tikina e 6. Ni sa raici koya ko Jisu ni sa davo koto. Sa kila sa dede na nona davo. A sa kaya vua ko Jisu, o sa via bula se segai? Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. Ka vaqo na kena rogo. When Jesus saw him lying there and knew that he already been in that condition for a long time, he said to him, "Do you wish to get well?" E lako yani o Jisu ena dua na ilakolako ni dua na soqo. Dua na soqo era dau vakayacora na Isireli ena veiyabaki me ra soqo tiko ena loma ni vitu na siga. E dua sara ga na festival. Vakatokai tiko the festival of harvest. Na gauna me ra dau marautaka kina na tatamusuki. Na veika lelevu e vakalougatataki ira kina na Kalou. E dau lai siga vitu na nodra soqoma tu, na soqo ni tatamusuki, me ra sarava kina na Kalou, that God is the God of harvest. Sa ra lako i Jerusalemi me lai marautaki na soqo. Qai lako yani o Jisu me curu yani i Jerusalemi. Qai vakila o koya e dua a sega tiko ni harvest. Dua e sega tiko ni tatamusuki. Sa lako na veiyabaki ni tatamusuki, the festival of harvest. Vitu na siga, na cauravou qoka sega ni ciqoma rawa na tatamusuki. Talanoataki tiko ni dua na isisili e tiko mai Jerusalemi, ena matamata ni koro ni sipi, ka vakatokai ena vosa vakaIperiu na Pecisaita. Au via talanoataka mada ga vakalailai na vanua e tiko kina na isisili qo. Na isisili qo ka ena matamata ni koro ni sipi. Na nona tara na bai kei Jerusalemi o Nemaia, qo na imatai ni matamata ka vakatabui, era tara ga na bete, ka ra vakatabuya tale ga na bete, na matamata ga ni koro ni sipi. Na vo kece ni matamata era sega ni vakatabui. Na matamata qo e tiko kina na ilumu. Baleta ni ra vakatabuya na bete. Na ka e tara kina o Nemaia na matamata ya me matai ni matamata, na matamata ni koro ni sipi, baleta na sipi na vakacabo isoro. Ni ra dau raica na matamata oya me ra kauwai ena bula ni nodra veiwekani vata kei na Kalou. E levu tale na matamata, matamata ni koro ni ika, na kena vaqarai na yalo. Matamata ni koro ni vurevure ni wai, na kena rogoci na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. Matamata ni koro ni ose, ni na dau caka tiko na ivalu ni o sa mai muria na Kalou. Na matamata ni koro ni Mifikati, e tukuni tiko i kea. E vakatokai vavalagi the inspection gate. Ni o sa tiko i vuravura mo kila ni dua na gauna na duri kina na mata ni Kalou mo inspectaki. Tiko i kea na matamata ni koro ni benu. Ni o sa tiko i Jerusalemi mo kila na benu me benu ga. Tiko na kena matamata me biu. Era vanua lai bulu tu kina o Apisalomi. Baleta ni a coqati tamana ni se bula tiko. Sega ni bula na ibulubulu vakatui, qai lai bulu tu o koya na ibenubenu. Ia na matamata ni koro ni sipi qo, qai tiko kina na tobu wai qo, yacana o Pecisaita. Na vosa qo na Bethsaida, e tolu tiko na kena ibalebale. Matai, the house of mercy. Na vanua e tu kina na loloma titobu ni Kalou. Kena ikarua, the house of oil. Oil representing the anointing. Anointing breaks the yoke. E musulaka na veivua kece ga tu ena nomu bula. Dua tale, the house of olive trees. Olive, e tukuna tiko na turaga, na vakaturaga. Na wai qo ka e tiko kina na veivakaturagataki ni Kalou ki na nodra bula. Mai na gauna era biliraki tu kina. Na wai e tiko i kea na ilumu, me musulaka na ivua ni tauvimate kece ga. Tiko tale ga i kea na loloma, the mercies of God. Ia na turaga qo ka e tu i kea na anointing, the mercies and the olives. O koya e dadavu tu ga. 38 na yabaki. Qai tukuni ni lima na vale e tiko i kea. Na lima na vosa vakaIperiu na kuris, means favor. Sa tiko i kea na favor. Na turaga qo sega ni sotava rawa e dua na ka vinaka. Qai lako yani o Jisu. Qai raici koya. Rogoca. Tukuni vaqo ka na iVola Tabu vavalagi, na ka wiliki na iVola Tabu vavalagi. When Jesus saw him, he knew that he was in that condition for a long time. Dua na condition ni bula e tiko kina o koya, sa rui balavu. Sega ni lomani koya na Kalou baleta ni tauvimate. Lomani koya ni sa rui balavu na nona vesuki na tauvimate oya. Dua beka na ka sa vesuki iko tiko vakabalavu. Dua beka na ka o sa soro. Ia se vesuki iko tu ga. Ya na ka e vakatara kina na Kalou me mudu na tau ni uca, me cila na vula kei na kalokalo, me totoka na bogi edaidai. Baleta na Kalou e vinakata me sotavi iko na bogi nikua. You are somebody special to God. Kauwaitaka na nomu bula. Nikua au na via vunau ena dua na ulutaga lekaleka. Ni sa dau tu vakadua na Kalou, e kila o koya ni tiko e dua na leqa. E ka sa vakila ni tu vakadua na Kalou ki na nomu bula na bogi nikua, cakava e dua na ka. Baleta na Kalou ena sega ni tu ga, koya na toso. Vakaloloma ni pasitaki iko na Turaga. Vakaloloma na bula ni sa pasitaki iko na ivurevure ni ka vinaka kece ga. Kaya o Tevita na Same 16:2, kaya o koya, kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Ni o vaqara vinaka, sega ni dua na vinaka e tu ena vuravura oqo. Vuravura oqo e sinai ga na dredre Kaya na Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Vaqara vinaka, sa sema ga i cake. Sega ni sema ki na itutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu, se o sema ki na nomu qele se na nomu iqoliqoli, se o sema vua na minisita se peresitedi, se o koya na tamata milionea, sema vua na Kalou. Baleta e tiko vua na nomu vinaka. Ia mo vakaemenitaka vaka dua na milioni. Baleta na vinaka e sega ni tiko e vuravura oqo. Vuravura oqo sa vuravura ga ni dredre, lutu sara ga mai gusu i Jisu. Mai vuravura, dou na sotava na dredre. So vakarorogo tiko mai Amerika, so vakarorogo mai England, New Zealand, Australia, se mani dua na udolu na dola, dua na aua na kemu isau, ni yali na Kalou, ena yali na vinaka. Dua na ka vakaloloma ni o vosota niu vakayagataka mada dua na vosa vavarata. Dua na ka vakaloloma ni via vakafenisi tu ena loma ni bai ni nothing. Na nothing ga na, ni yali ga na Kalou. Ni o vakacava tu na levu ni nomu ilavo, ke yali na Kalou, you are nothing. Baleta kaya o Jisu ena Joni 15:5, ni o tawase tani mai vei au, iko na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Se via kaya o Jisu, apart from him, you are nothing. Talatala, kila vakacava? Na ka ga o dua na ka toka kina qori, baleta na icegu ni bula e solia vei iko na Kalou. Iko e dua ga na kuvu ni soso. Just a slab of flesh. E tekiduru na Kalou qai ceguvi iko na icegu ni nona bula. Qai o bau bula toka kina. Kaya na iVola Tabu, and the Lord God breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. A se ceguvi koya na Kalou na icegu ni bula. A sa yaco na tamata me yalo bula. Na ka o dabe toka kina, o dredre toka kina, o davo toka kina qori, vakarorogo tiko mai, baleta ga na icegu ni bula. Na gauna ga e pikitaka tani kina na Kalou na icegu ni bula qori, you are nothing. Ni mate e dua na ika na saqa, e tiko na kena value, rawa ni 10 na dola, 20 na dola, 100 na dola, vakatau na levu ni ika. Ni mate e dua na bulumakau, tiko na kena value. Rawa ni sele mai na sagana me steak, volitaki. Io, iko ni o mate, kauta na icegu ni bula. Ke tu i batimu e walu na koula. A sega ni dua e tara na koula, a sa tevoro. Ira na bulumakau, na ika ra kau, ra lai biu tale tu ena freezer, ra lai biu tale tu ena vale ni bulumakau me ra volitaki. O iko sega. A totolo ga mo buli yani me ra ni baleta ni o nothing. Ya na nodra lawa kina na Jiu, mate ga nikua, buli nikua. Baleta na nothing me sa lai nothing ga ena loma ni kuvu ni soso. You just a slab of flesh. Dust. E dua toka na ka baleta na icegu ni bula qo. Dua na qase mai na koro, dau yacana tu o Stila. Totolo na ka kece vakacaka o Stila. A lai qase koya, vuci tu na yavana, tauna tu. A qai vakaisaisa tu. Ei, sa na maqo, ni sa dreu sa qai kamikamica. Tamata sa qase sa qai vakasisila. Baleta na nomu bula ena lako sobu ga. E takoso tiko o Jisu ena gaunisala. Au vakavinavinakataka na Kalou ni o koya sa dua na Kalou dau kauwai. Kauwaitaka o koya na noda dredre. Kauwaitaka o koya na ka eda curuma. Sega tale ni dua e vakila. Nona lako yani i Pecisaita, a lai tu vakadua. Qai rai yani o koya vua na turaga oqo, qai tarogi koya. Sa raica o koya na bibi, sa balavu na nona davo tu ena idavodavo ya. He was in that condition for a long time. Ya na ka e lomani koya kina o Jisu. Sega ni rawa beka ni o sereki tiko mai na bula ni mateni, bula ni lasu. Sega ni rawa ni o sereki tiko mai na bula ni dravudravua. Tauvi iko tiko beka dua na mate, kaya tiko ni mate ni kawa. Sega ni dua na mate ni kawa e bulia na Kalou. Koya e buli iko ga mo ucui koya. Cegu oca, mate ni batabata, rogoca. Na Kalou e tu vakadua tiko e matawai levu na bogi edaidai. Kila o koya ni tiko e dua na leqa. Ke sa vakila ni tu vakadua na Kalou na bogi nikua, cakava nikua e dua na ka. Rua na ka ka e biuta vei au na Kalou niu sa masulaka tiko mai na koro na Matawelevu. Vaqo vei au na Turaga. Dua na ilala backslide levu ra na vakarorogo tiko na bogi ya. Bogi au na lai vunau kina. Bogi nikua. Tukuna vei ira, na oloolo ni mata sa muri ira tu. Backslide, na bogi nikua mo na lako mai. Baleta na nomu bogi, na bogi ga nikua. Baleta na Kalou ni o sa lako mai vua, koya sega ni kila na nomu nanoa se na nomu mataka. Koya e kaya koya, edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Kena ikarua, qai tukuna vei au na Turaga, dua na iwase levu tale ga era na vakarorogo tiko nikua, era sa yali tu mai na imatai ni nodra loloma vei au. Rawa ni o se lotu tiko, vunau tiko, talatala tiko, ia sa yali na imatai ni loloma. Sa tu vakadua na bogi nikua na Turaga. Sa cakava kece na nona yasana na Kalou. Au nikua sa oti na noqu program na dua kina veimama ni dua. Qai dua tale na noqu Zoom vata iratou mai Amerika. Oti na va keitou qai biubiu mai Suva. Kei ratou na noqu cauravou, keitou ratou na media team. Keitou sa vakusakusa tiko mai me kua ni keitou calata na vitu. Na yakavi daidai. Sa au vakarautaka tu mai na noqu lesoni kei na noqu ivunau mai na noqu valenivolavola mai Suva. Sa mai dabe sara tiko ga na gauna ni skit. Sa qai vosa vei au na Turaga, veisautaka na itukutuku. Iko mo na vunau ena isisili mai Pecisaita. Na isisili qo e dau lako tiko mai vagauna na agilosi me mai yavalata na wai. Koya ga e liu kina, rogoca. Koya ga e liu kina. Lako tani kece vakadua na mate kece tu vua. Veimataqali mate kece ga e kau tani. Koya nodra lai davo i kea, sa dua ga na ka era namaka tiko me ra sarava ni lako mai na agilosi. Sega wale ga na koya, sa ra vakavakarautaki ira tale tu ga me ra cici wai, me ra liu na gauna e yavalati kina na wai. So lai siga rua ga sa bula. Baleta sa vakavakarau tu yani kina. So e macawa tolu, so e yabaki tolu. E koya qoka a lai 38 na yabaki. E takoso yani o Jisu. Dua na taro qai taroga na Kalou. O via bula se segai? Rua na kena ivakadewa vavalagi. Do you wish to get well? Mai na ka kece o wish-taka tu. Mo tu i loma mo na vinaka, mo na veisau, mo na bula. Dua tale, do you really want to be well? Tu ga e loma na gagadre titobu mo na vinaka. Koya me tukuna ga io se sega. Qai tukuna koya vua na Kalou, sega saka ni dua e kauti au ena isilisili na gauna e yavalati kina na wai. No man put me into the pool when the water is stirred up. Se wanono tu ga o Jisu, sa kaya tale o koya, niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liuvi au. Kena ibalebale o koya e rawa ni lako tiko. Sega ni via vakatotolo. Se tiko na icegu ni bula, toso rawa. Baleta e dua na lewa, dua tani na lewa. Nomu lako mai vua. Au dau talo, au sotia. Keitou tiko na 1983, 82, 83. Dua na ivalu e caka mai Lepanoni, na yacana Operation Peaceful Galilee. Na ivalu qo ka valuti Lepanoni kina o Isireli. Baleta ni sa rui levu na nodra vakalutu ga saukuru tiko yani vei iratou mai da tiko mai Kalili. Mani yacana Operation Peaceful Galilee. Ivalu vakaloloma. Baleta na ivalu kece e dau tiko na mission. Na cava me caka. Ira ya na nodra mission ga. The moving target. Ka ga yavala me lako i ra. Na ga, na to, na yasa, ko e siviara tu rau davo vata kei na nona yaya ni siviara. Bulumakau se yasa. Ka ga yavala. Sa taba mai na pepa sa the bloodbath in Beirut. Ra sili na dra. Dua na ka na vakaloloma. Donu maka ni keitou tiko mai kea. A bogi vaqoka. A qai lako yani ira na Isireli na motoka private car. Ra qai curuma na veivalevale. Vesu na tamata, bogi levu sa rogo na tagi. Sa ra loulou vua na loma ni nodra vale. Keimami sa biuta tu ga ni sa qai lako na private car ni matamata ko sa sogo tu. Tukuna ga mai, ratou na seni kaudamu. A code-taki tu ya. Ratou na Isireli. A dola ga na matamata. Dua na siga levu keitou drill tiko, katakata na siga. Neitou headquarter. Keitou drill tiko ga i kea. Qai dua, qai matabuto, qai tovolai koya e ra. Dua vei keitou, dua na cauravou ni Vanua Levu. Io, dua na cauravou lailai ni Lepanoni e va na manumanu tiko ena veiolive. Veiolive ga voleka tiko na neitou headquarter. Gauna vata ya cabe mai kina e tolu na half track, qo na half track, qo na lori ni valu ni Isireli. Yacana half track baleta vaka na taya ni lori liu, vaka na taya ni katavila i muri. Yacana kina half track. Ratou ya ono tu mai na machine gun. Ratou cabe mai na tolu na half track qoka. Donumaka sara ni kacabote na nona dakai ni manumanu na cauravou lailai ni Lepanoni ya. Ko na 18 na machine gun qo qai qara kece veiolive. Ka musumusu na gone qo ka vata kei na veiolive. Ena ka au veitalanoataka qo, ni se bera ni ratou vanavana mai na Isireli, sa davo i ra koya na turaga ni Vanua Levu qoka ni a matabuto. Na gauna sara ga davo kina me keitou via vukei koya, sa vuka mai na gasau. Ena sotia, sa vuka ga mai na gasau, matai ga ni ka mo cakava, davo i ra, mo rawa ni o vakila ni o bula. Sa o davo rawa tu o sa bula, qai o vakatulewa na vanua mo lako kina. Qasi se cava na bomb shelter, baleta sa vuka tiko na gasau. Koya, sa sega tale ni o tatau ya. Na gauna sara ga keitou via vukea kina na cauravou ni Vanua Levu, sa vuka mai na gasau. Keitou qai davo i ra, keitou qai cici na bomb shelter. Keitou qai yaco ena loma ni bomb shelter. Sa tu tale mai kea o koya matabuto. A liu tale o koya. Qai lewana tani na nona lako i kea. Ke se rawa tiko ni o cici, cici. Ko na bulia dua na ulubale. Ko na bulia dua na ulubale. Tukuna na turaga mai Pecisaita. Au se lako tiko ga kina, dua tale sa liovi au. Sega saka ni dua na kauti au na isilisili. Na ka kece na vuravura oqo, rawa ni dua nomu tamata. Takiva mai na memu wai, vakasaqara na kemu kakana, lai volia mai na ka ena sitoa. Na lako vua na Kalou kei na bula, sa ka ni tamata yadudua. Sega ni dua ena cakacakataka vei iko na nomu vinaka. Sega tale ga ni dua ena cakacakataka vei iko na nomu bula. Ya na ka kaya kina o Jisu, do you wish to get well? It's personal decision. Vakatau vei iko na bogi edaidai. Ni sa dau tu vakadua na Kalou, e kila o koya ni tiko e dua na leqa. Ke o sa vakila ni sa tu vakadua na nomu bula nikua na Turaga, cakava nikua e dua na ka. Biuta e dua na vakatulewa me rawa ni o vinaka. Lesoni na message qo, vakatokai tiko, it's urgent. Iko backslide, totolo mai. Baleta na Kalou sa kila tiko o koya na ka o na lai lakova na nomu veisiga ni mataka. Au tukuna vua dua na cauravou mai Wailoku, mai Tamavuwaiwai. Cauravou, veisau, isa talatala, au na qai veisau ga. Oti e rua na macawa au lako yani valenibula meu lai veisiko, valenibula levu i Suva. Au sa raica ni kele e dua na kerera, cici na tamata me ra lai rai kina. Nanuma de dua beka na coqa se cava. Gauna au rai yani kina loma ni keria, sa lave matemate mai na cauravou qo. Dua na ka na kena mosi vei au. Isa, rua ga na macawa. Au tukuna vua, baleta beka na yabaki ni nona bula. Kila o koya e seawa. Na mate e sega ni vakatautaki na yabaki. E vakatautaki ga na kena gauna. Dauvunau wase 3 tikina e 1 kei na 2. Ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko na gauna o sucu kina, tiko na gauna o mate kina. There is a time for everything. Time to be born and a time to die. Iko sa sucu oti mai, sa vo tiko ga na kena ikarua ni kalawa, mo mate. Kei na bogi ni siga nidai. Keitou veivakalotutaki tiko mai Nasela, e dua na koro mai Tailevu. Au sa taro bula. Era cici mai na cauravou na goneyalewa. Qai vaka mai qo dua na cauravou qasenivuli. Se bera ni kena gauna, da na qai soli bula ga. Vakaraubuka. Da lai danisi, Nausori. Lako o koya na motoka mai Naselai, na rara ni waqavuka i na airport Nausori. Pasi ya dua na koro Nadali. Lako yani yaco na dali, raica o koya dua na cauravou ni taubale tiko ena matini gaunisala. Qai via kacivi koya o koya me rau lako vata i danisi. Ia rau i tuba. Sega ni kila o koya ni sa cici kaukauwa tu mai dua na 10 wheeler truck. Nona iro sara ga i tuba ya, kauta na uluna na 10 wheeler truck. Keimami se tu ga na vanua ni soli bula. Sa mai tukuni na itukutuku. Sega ni 10 na miniti. Baleta na cava? Dua na ka e rogo kina na Kalou, e rogo ga o koya na dua na ka. Ni vunia vei iko na sekodi ka tarava. Rawa ni o rogo ni o yaco na vula, ni o milionea, ni o rogo na kemu na qito se na cava ga, na Kalou ena rogo ga ena dua na ka. Dua na koya ni dau rogo na Kalou ni, the glory of God is to conceal the matter. Vunitaka tu vua na cauravou na siga ni nona mate. Ia sa biuta rawa na Kalou na ituvatuva ni bula. Me tu vakadua vua. Koya qai raica na nona yabaki ni bula. Se bera ni koya na danisi mai Nausori. Sega ni yaco i vale ni danisi. Rau sa sota kei mate ena loma ni gaunisala ga oya. O mate e tu ga qori e yasamu. E volai na iVolatabu. Koya e dua tiko ga na ikalawa mai vei iko. Nomu toso ga qori, a toso vata kei iko. Dua ga na ikalawa. Baleta me yacova mai na gauna mo mate, me kakua ni oca na vaqarai iko. Io, o koya e dua na kalawa. Ia totoka ko vunautaka tu qo, e yawa na isulu o tokara. Kena ibalebale, e yawa tiko o mate, voleka tiko o bula. Ki vei iko na bogi edaidai. Ko talai au tiko mai me meu tukuna vei iko, o koya sa tu vakadua nikua. Cakava e dua na ka ki na nomu bula. Na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Cakava e dua na ka ena bogi ni siga edaidai. Tukuna o Jisu vei koya, o via bula se segai? Kaya o koya, sega saka ni dua e kauti au na isisili. Niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. 38 na yabaki era celebrate-taka tiko na Isireli na gauna ni tatamusuki, or the festival of harvest. Cauravou qo sega ni celebrate-taka rawa o koya e dua na ka. Ka vakaloloma na vesuki. Ka vakaloloma na tauvimate. Eda vakavinavinaka ni dua e tiko vua na kaukauwa me vakabulai iko mai na veimate kece ga. Tiko vua na kaukauwa me sereki iko mai na mataqali veivesu kece ga e via cakava tu na tevoro ki na nomu bula. O Setani e cata na bogi nikua. Dua na ka nona sevaka na bogi ni siga edaidai, baleta ni kila o koya ni o na mai bless-taki kina. Kila o Setani ni bogi nikua drau sa na veitalatala kina kei na mate e vauci iko tiko. Ya na ka e cata tiko na tevoro. Ia mai lomalagi, ke dolavi qo lomalagi, na lomalagi taucoko vata kei na Kalou, ra sa redi tu me ra sotavi iko ena bogi ni siga edaidai. Ni sa dau tu vakadua na Kalou, e kila o koya ni dua tiko na leqa. Ke sa vakila ni tu vakadua na Kalou na bogi nikua, cakava e dua na ka. Lako tiko yani o Jisu ena dua na ilakolako me lako kina na vale nei Jairo, na iliuliu ni dua na valenilotu. Ni a lai sureti koya o Jairo, tukuna, isa Turaga, na luvequ gone yalewa sa vavoleka sara tiko ga ni mate. Ni gole ga mai Turaga Jisu, ni lai tabaki koya na ligamuni, koya na bula. O Jairo na boso ni dua na valenilotu. Kila na kemuni na dau ni veiqaravi vakalotu, tiko na vanua da sa na cava kina na noda kaukauwa vakalotu, vakaitalatala, vakaqase levu, sa na gadrevi ga i kea o Jisu. Rau lako tiko, ke tukuna vaqo ko koya, my daughter is at the point of death. Just come, Sir Jesus, and lay your hand on her. She'll live and be healed. Bogi ni siga daidai, a takoso tiko. Nodrau lako tiko o Jisu kei na kai Jairo. Na vanua e qai takoso kina na marama turudrau balavu. Sa fail kece na vuniwai. Au marautaka na tukuna na yaca i Jisu. Baleta o koya sa Kalou dina ga. O yau sa fail kece na vuniwai. Paralasi. Voleka e 24,000 na dola e vakayagataki na private hospital. Ono na vuniwai specialist ratou saumi. Wili kina ira na physio. Vakadikevi au tu ena rua na macawa. Sa lai final. Iko na paralasi vakadua, yacova na mate. Na suitu ni dakumu sa vuca. Sa sega ni qai bula tale. Wheelchair-taki tale i vale. Ka kece sa caka tu ga, vakani, vakasilimi, toro, toothbrush-taki. Niu paralasi. O, sa dua na mate vakaloloma. Sa vakaio tu ga na ka ga ratou sa via cakava. Ka ratou dina lai sili mada, sa donu. Sa diva tu na bula. Dua na siga sa lako yani o Radini tu na koro, ratou kece na nodatou lewe ni matavuvale, ratou sa lako mai, ratou mai via katalau vata kei iko. Io, mo na lai sili rawa mada. Qai mai katalau, sa donu. Vaqiqi au na Radini valenisili, mata ni valenisili sara ga, kaya o koya vei au, o a toka mada i ke, o lai biuta i tuba na bata, tiko na fridge me vakamalumu. Sa lako Radini, au sa rarawa. Sa vaka e bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Ia na cava meu cakava? Ratou ni lako ga mai ratou vukica na wheelchair, au davo i ra, sega ni dua na ka au rawa ni cakava. Ratou rawa ni kolotaki au i tuba, sega ni rawa ni tu na yavaqu. Sa na vakatoqiqi tu ga i kea. Sa ratou vakasilimi au, au sa mai davo tu ena dela ni loga, vaisulu. Au qai kaya vei iratou, dou tabaki au. Niu sa paralasi, dou biuta na Facebook. Dou tabaki au na wheelchair, dou biuta na Facebook, me ra kila o Ratabacaca sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake tu na itutu ni vunau. Kalima na siga ni vula o Maji, 2020. Qai ratou baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili, au sa tucake tu e yasa ni loga. Ratou sa veitagicaki. Kalima ni siga oya ka 18, lockdown o Viti na pandemic, ka 20 ni siga, Siga Tabu, au sa tekivu vunau na television. Meu tukuna vei ira, se bera veisau na Kalou oqo. Tarogi au o vuniwai, ratou na specialist ko ratou lai raici au. I talatala, o na tucake rawa beka vakacava? Au kaya vei koya, qori tale ga na tarotaro vuniwai. Au tucake rawa beka vakacava? Na ka ga au kila, ke sa rawa ni solia na Kalou dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo, ko rawa ni solia tale ga vei au dua na bula vou. Ke sa rawa ni vakatucaketaka na lokiloki mai Pecisaita, that God still the same yesterday, today and forevermore. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Au sega vakadua ni vakila tale e dua na sign ni paralasi. Ia sa udolu tale na paralasi ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na vanua vakaitavi kina. Era sa biuta na idavodavo ni paralasi baleta era vakabauta ga ni tu vakadua na nodra bula na Kalou e dua na ka era cakava. Cakava nikua e dua na ka. Kua ni vakatara me pasitaki iko na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Tagicaki Jerusalemi toka o Jisu ena Luke 19, 40 ki na 44 ni tikina. Qai vaqo na nona tagi, isa Jerusalemi. Au dau tovolea vakavuqa meu vakatalai ira na parofita, dou dau qai vakaviriki ira. Au saga meu vakasoqoni iko vata me vaka na toa yalewa sa vakasoqona vata na luvena ena ruku ni tabana, o sa qai bese ga. Ena yaco na gauna ena talaraki kina na veivatu e veitaqataqai. Ena buka na kemu druadrua. Qai kaya o Jisu, isa, ke o kila wale ga na nomu gauna, baleta o sega ni kila na siga o na lakovi kina. Volavola na lalaga, na tiles ni lalaga, e dua na liga mai lomalagi, qai tukuna vei Pelisasari, your days are numbered to the end. Tonight is your night to leave this planet Earth. You shall die. Bogi tu ga ni siga sa mate Pelisasari, sa wase tale ga o Papiloni. Siga ni vuravura, ni da kaya me da tu vakadua kina se da kaya ni da dua na ka. Qo na vuravura e control tiko ga kina na Kalou. Sa dau tu vakadua na Kalou, e kila o koya ni tiko e dua na leqa. E ke sa vakila ni tu vakadua na Kalou nomu bula nikua, cakava e dua na ka. Kalou ena vakalougatataka nomu bula. Katuba e tasogo ena dolava o koya. Qiri tiko mai vei au na macawa rua ga sa oti, dua na cauravou mai Australia, isa talatala. O yau sa dro wavoki tu qo Australia. Au sa saga qo meu apply-taka na noqu lewe ni vanua i ke. Au biuta, biuta tagane. Yacana o suit. Na vakarorogo tiko mai qo suit. Biuta ga keirau masulaka. Qai mataka lailai na noa. Au vakarau tiko meu lai vunau i Namara. Au sa raica noqu text ni sa 5 mai. A text tiko mai o suit. Au sa ciqoma na noqu pepa ni lewe ni vanua. O, na Kalou qoka na katuba. Na katuba e dolava o koya e sega ni dua na tamata na sogota. Na cava mada e dredre tiko? Kalou rawa ni dolava e dua na katuba vei iko ena bogi edaidai. Ni sa dau tu vakadua na Kalou ena nomu bula, e kila o koya ni tiko e dua na leqa. Keda kece na tiko ena bogi edaidai, vakarorogo tiko mai, wili kina o yau, e noda kece na itukutuku qo ena bogi nikua. Dua dina na ka e tara tiko na noda bula. Sega ni dua e vo. Qo sega ni vunau tiko qoka baleta niu donu se au sa taucoko, sega. O yau mai domo ga ni Kalou. Na message mada ga qoka e noqu tale tiko ga. Au kila ni noqu na message qo au kalougata. Ko na ka e kaya o Jekope mai Peceli, ni a kunei au na Kalou niu se bula tiko. Iko turaga, marama, cauravou, goneyalewa, solisoli kalougata, ni takoso na Kalou ni o se bula tiko. Lako yani o Jisu, sa ra veidrigidrigi na tamata. Sa qai sasaga na marama turidrabalavu qo, qai tara o koya na tutu ni sulu nei Jisu. Tu vakadua o Jisu, qai kaya o Jisu, dua sa tarai au. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? Tiko na loma ni koro qo. Somebody touch me. Qai vaqo o Pita, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata ni qai kaya ni dua e tarai kemuni. Kaya o koya, sega. E dua dina sa tarai au, baleta sega ni na pawa e tiko vei au sa vakila ni sa drodro tani. Sega ni drodro tani na pawa oqo ena veidrigidrigi ni tamata. E drodro tani ga na pawa oqo niu tu vakadua qai cakava o koya e dua na ka. Qai mai cuva na marama oqo, kaya o koya vei Jisu, au tara na nomuni tutu ni sulu. Kaya o Jisu vei koya, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Do you wish to get well? O via bula se segai? Kila na ka kece o gadreva tiko qori? Ni o vinakata mo lako ena issue qo na bula, sa o na Jisu duadua ga. Sega ni dua tale. Bula ni matavuvale, bula ni veivakatorocaketaki, bula ni bisinisi, bula mai na mate, bula cava ga o vaqaqara bula kina, koya ga na bula. He is the life. Joni 14:6. I am the way, I am the truth, and I am the life. The Zoe life. Vosa vakaIperiu na Zoe, the God kind of life. The God kind of life, ke lala tu na taga, o na varau vakacegu tu ga. Kevaka e levu na veimataqali leqa, sa qai totoka ga vei iko na bula. Ia ni sega o Jisu, sa na kila na macawa lala, macawa tawa. Tukuna dua na vugoqu mai na koro, dou, na levu ni ogaoga sa tu qo i Viti, a bera ga ratou na dau buli lavo. Sega tale ni bera na veisaumi, a bera sara ga na buli lavo. Ia na lako mai vei Jisu ena bogi daidai, e bera ga na leqa, e bera na oga. Baleta na cava? O koya na nona na siliva, e nona na koula. Koya na dauni, the creator. Rau lako tiko yani i Kapenaumi. Qai vakila o Jisu e dua na draki sa yaco vei Pita. Vuki o koya qai kaya o Pita. O Pita sa leqa tu baleta rau yaco sara tu ga i Kapenaumi. A caka tu na soli ni kumu ni vakacavacava. Na koro nei Pita ya. Qai sega tu na nona soli. Rua vakacaca na yabaki na nodrau cauri vata tu kei Jisu, yali tu mai Kapenaumi. Me dua e cauri tu kai Matawailevu, cauri tu vakaveitalia e Viti, na veivanua tale eso, qai mai donumaka na soli ni vanua, qai sega tu na nona soli. A na giga na daligana levu na kaseti. Mata lako vakalialia, qai sega tu na nona soli. A kaya sa vakila o Pita. Na yaloka ni mata ni tamata ra rai mai vua e Kapenaumi, ra sa kila. Tamata sega na betena na lako tu mai qori. Au vakavinavinaka ni tu yasai Jisu. Vakasoso mada vua na Kalou. Qai vuki o Jisu qai kaya vei koya, Pita, dodonu me daru soli? Io Turaga. Cici nomu vale, taura nomu wa ni siwa, kolotaka i wai. Matai ni iko siwata, dolava na gusuna, kauta mai kina na nodaru soli. Rogoca, rogoca. Sega ni tukuna o koya, kauta mai kina nomu soli, tukuna o koya, kauta mai kina nodaru soli. Se vei kaya o koya, Pita, kila ni o sa lako mai vei au, nomu leqa sa nodaru vata. Nomu icolacola sa nodaru vata. Ia ni sa lako mai na icolacola kei na leqa, Pita, noqu itavi na walia na leqa, na colata na icolacola. Ni dau tu vakadua na Kalou, e kila o koya ni tiko e dua na leqa. Kau sa vakila ni tu vakadua na bogi edaidai. Cakava nikua e dua na ka na Kalou sa kauwai dina ki na nomu bula. Au raica na veitalanoa ya ni o Jisu o koya na kai Nasareci, na colo kei Kalili. Ia vaka rau veitalanoa tiko dua na cauravou ni Nabukadra, iri mai wai, kei na dua na cauravou mai Nasau, mai colo. Na kai colo o Jisu. Na rogoca na nona vosa, e vosa dina na kai colo. Taura na moa ni siwa, kolotaka i wai, matai ni ko siwata, dolava na gusuna, kauta mai kina na daru soli. E dua na ka e sega ni tukuna o koya. Baleta na siwa me vakabaca. Koya qai sega ni tukuna, taura na moa ni siwa, vakabacataka, kolotaka i wai. Sega. Koya qai tukuna o koya. Taura na moa ni siwa, kolotaka i wai, matai ni ko siwata. Taura mai kina na daru soli. Me siwati rawa vakacava na ika ya? Baleta me na tiko na baca me na trap-taka na ika. Dina ni kai colo, ia Kalou. Taura na moa ni siwa, kolotaka i wai. Baleta kila o koya kevaka e vakabaca, ena temaka na ika me dala ga na lutu ni soli. Na ika ya qai hook-taki koya ga ena bati ni siwa. Nona itavi ga o Pita na kolotaka i wai. Na ika ya qai hook-taki koya ga na bati ni siwa. E matai, the first fish. Matai tu ga ni ika, sa hook-taki koya yani. E dua na ika sa bau talairawarawa vaka 100 na pasede. Baleta sa sega tale ni kila o koya. Koya e lala tu yani na ketena. A hook-taki koya tu ga yani vana. Dolava na gusuna o Pita. Baleta na cava? Kila? Na leqa matailalai cava e tiko vei iko, qo na kena iwali e tiko vei Jisu. O, baleta na ka kece na iVola Tabu tukuna o Joni, ke volai taucoko na ka e cakava o Jisu ena oso vuravura. Oso matailevu na ivola. Koya ko volai ga kina e vica. Mo vakasamataka mada. Ni qai solia na Kalou e dua na ka, he always give the best. Kila dua na tamani ilavo levu ko kauta mai na ika. Vakacava na vakateretere nei Pita vei ira na sa wanonovi koya tu mai? E? Ko sega tale qai lako na yasa ni koro. Ko sa takoso sara ga ena mata ni bolabola. O, dua na tamani soli levu e solia o Pita. Ei, e lako ko e kauta mai vei? Kauta ga mai kea. Vanua ga e kau mai kina. Kila ni sa drau tu vata kei Jisu, o leqa vakailavo, na baqe kece i vuravura sa tu e yasamu ya. Ke o tu vata kei Jisu, o tauvimate kece, mo tauvimate tiko, na vale ni bula kece i vuravura sa tu e yasamu ya. Baleta cava? Koya na vuniwai, nodra na vuniwai. Koya tale ga e nona na siliva, nona na koula. Ni tu vakadua na Kalou, e kila o koya ni tiko e dua na leqa. Au vakila ni tu vakadua na nomu bula, cakava e dua na ka. E kaya o Jisu, kaya o Jisu vei koya, "Do you wish to get well?" O via bula se segai? Sega saka ni dua e kauta na isisili. Qai kaya o Jisu vei koya, "Tu cake. Taura cake na nomu imocemoce ka lako." Vaqo na kena iVolatabu vavalagi. "Arise, take up your pallet and walk." Na vosa qo na arise, change your mindset. Change your thought pattern. Change your attitude. Kua ni o raica tiko ni o lokiloki. Veisautaka na nomu vakasama. Niu sa basika mai o yau, iko lokiloki, o sa na veisau, o na cici. Veisautaka na nomu vakasama. Kila na bula o lako tiko kina dredre ena veigauna kece, veisautaka. Nikua sa na takoso na Kalou me veisautaka vakadua na italanoa ni nomu bula ena bogi ni siga nidai. Arise, take up your pallet and walk. Qai tucake o koya, colata na nona imocemoce. Ni rogoca. A sega ni lako mai e dua na agilosi mai lomalagi. A sega ni yavalati na wai. Sa bula koya balavu duadua na nona davo. Koya ga na Turaga koya dau talai ira tiko mai na agilosi. Koya e veivakabulai tiko na loma ni wai. Sa takoso tu i Pecisaita na siga. Ia na Turaga ya sa takoso tiko i matawai levu na bogi nikua. Tarogi iko tiko, do you wish to get well? Koya sa tu vakadua na bogi nidai. Biuta ga nikua e dua na vakatulewa. Lako mai vei Jisu, dou lako mai na worship team. Au se via vunau vakabalavu. Na Yalo Tabu sa biuta e lomaqu, sega. Qo sa gauna meu vakadinadinataki au kina vei ira kece na luvequ era na lako mai vei au na bogi daidai. Nikua, O na kauta lesu e dua na ka o dau diva tu me tiki ni nomu bula. 38 na yabaki nona diva tiko na turaga ya. Me bau vakila mada ga na tucake. Au kila ni a sega ni tucake rawa baleta ni sega ni dua e kauti koya na isisili. Qai sasaga, niu sa qai via lako tiko kina balebale. Sasaga tucake qai sega ni rawa. Ni takoso Jisu, e tucake. Taura cake na nona mocemoce ka lako. Ia na siga, na siga ni vakacecegu. Sabbath. Qai lako mai e dua na Farisi qai kaya vua, o cei o iko mo cola tu na nomu idavodavo ena siga ni vakacecegu? Koya sega ni qai via sauma tale vakaivolatabu. Kaya o koya, koya ga e vakabulai au, e tukuna vei au, tucake, taura na mocemoce ka lako. Nikua na Kalou ena veisautaka vakadua na nomu italanoa. Me vaka na veisautaki ni noqu italanoa mai na paralasi, meu bulabula vinaka. Kalou rawa ni veisautaka na italanoa ni nomu bula edaidai. Mai na dravudravua ki na vutuniyau, mai na dredre ki na rawarawa, mai na katuba tasogo ki na katuba tatadoladola. Cakava ga e dua na ka ena bogi ni siga edaidai. Ke o vakarorogo tiko mai valagi, Kalou sega ni Kalou dau vakacalaka, sega ni vakacalaka na nomu vakarorogo tiko mai. Cava beka sa sega ni rawa? Dua na mate levu sa tukuna vuniwai ni sa sega ni rawa. Au a talanoataka wavoki tiko vei ira na mai Suva. Dua na turaga, nona o koya na Fringos Hire, Mister Krishna. Qai qiri mai na watina, isa talatala, mai masulaka mada na watiqu. E cava? Au lako yani i vale, a davo tu o Mister Krishna. Millionaire na turaga qo. Tauvi koya tiko na kidney failure. Sa vo tiko ga e 2 na pasede. Sa nona cakacaka tu ga na dabe. A ratou moce kece na matavuvale ko sa yadra tu. Au kaya vei koya, Mister Krishna, na Kalou keirau lako vata tiko mai qo, koya na vakabulai iko. Io, God is a God of condition. Na condition qo, iko mo na vakaio me sa nomu Kalou o Jisu nikua. Ciqoma ya, nikua ena dua nomu kidney vou. Io talatala. Muri, vakamurimuri au na masu ni vakatutusa. Ciqomi Jisu sa nona Turaga, nona iVakabula. Emeni, masulaki koya. Siga Vakarauwai. Siga levu ni Siga Tabu sa lako tale yani. Mo lai raici koya. Tukuna sa lacici mai watina na tagi. Keirau lako sobu vei vuniwai Dia, sa dua na private doctor tiko i Nasese. Qai lai check-taki tale o Mister Krishna. Sa 100 na pasede tu na kidney. Tukuna o koya, au sa na lotu vaKarisito vakadua. Kila na ka qai cakava na turaga qo, qai tara ga dua na nona valenilotu ga e yasa ni nona vale. Qai vaqara ga mai na italatala. Mai noqu italatala. Au sa qarava na ka, koya e Kalou matakau tu ga. Qai vakila o koya ni sa tu vakadua ena matana o Jisu. Qai cakava e dua na ka. Dua na ka e duatani kina o Jisu. Koya e se bera vakadua ni bau veisau. He will never change and never fail. Yesterday, today and forevermore. Koya e takoso tiko nikua ena loma ni koro vakaturaga oqo. Iko sa kila tiko e dua na ka a vakayarayarataki iko mai kina na Kalou. Kua ni kauwaitaki koya tu e yasamu. Kua ni leqataka na mata ni tamata. Baleta tiko vua na Kalou, tukuna o koya vei Joni me vola, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Sa ready tu o koya me solia vei iko na ka o gadreva edaidai. Cakava ga e dua na ka. Turaga, vinaka vakalevu. Au vakila ni o ni sa tiko ena loma ni rara oqo. Au sa raica rawa tale ga na nomuni serau. Turaga, nikua na tauvimate kece ena vakabulai. Na ka kece era lako curuma tu ni sa na mai veisautaka na nodra italanoa. Baleta ni sa dau yaco mai vei kemuni na tamata, ena mai kauta lesu ga e dua na ka o ni kauta tiko mai. Vinaka vakalevu Turaga. Ira na backslider, nikua ena mai vakavoui na nodra bula. O ira sa mai yali na imatai ni nodra loloma, era na lesu tale vei kemuni. Sa na tekivu tale ga nikua na bula, na vinaka, na kena dolavi na lomalagi mo ni rokovi kina na Kalou ki na nodra bula. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Amen. Ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Na Kalou sa yaco oti yani vei iko. Na Kalou qoka e nona na lomalagi kei na vuravura. Koya e lewa na icegu ni nomu bula. Koya sa kila na siga ni nomu mate. Dua ga na ka e sega ni rawa ni cakava na Kalou, koya e sega ni rawa ni lewa na nomu vakatulewa. The decision is yours. Vakatakila 3:20 sa tu ga na matanikatuba tukituki. Ke o vakaio nikua mo lako mai vei Jisu, au yalataka vei iko na mata ni Kalou, ko na veisautaka nikua na italanoa ni nomu bula. Laga dua na sere, worship team. Lako mai vei Jisu. Mate vakadomobula cava e tarai iko tiko. You'll receive your healing tonight. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sega niu mai via veisautaka nomu lotu. Na lotu o lotu tiko kina na isoqosoqo lotu vinaka. Me veisau ga na bula. Lako mai na wekaqu. Ke o tiko mai vale, lako mai vei Jisu. Ke a madua o Patimeo, ke a sega ni rai rawa. Ke a madua na marama tu rabalavu, ka sega ni mudu na idavedave ni dra. Ko ni madua. Vinaka Jisu. Dua na kaukauwa ni Kalou e dau tiko kevaka sega ni o madua. Tukuna tiko o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina o ira ra sa vakabauta. Kila ni o madua, o na sega ni o na vakila na kaukauwa ni Kalou. Au kaya tiko na itukutuku na bogi edaidai e noda taucoko. O yau kevaka e duatani e vunau, au na matai ni tamata au na cici mai. Baleta au kila e tiko na ka e tu vakadua kina ki na noqu bula na Kalou ena bogi edaidai. Au sa vakabasuti iko ko ni vakacalakataka na bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Kalou ena vakabulai iko. Rua na turaga kei na dua na marama dau tauvi cegu oca. Na draki batabata oqo sa duatani tiko na draki ni cegu oca e tarai kemudou. Dou lako mai vei Jisu. Ni dau calata na bogi qo, se dau calata na kaci qo, sa na qaqa na tevoro me kauti kemudou ina ibulubulu. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. So ni vakarorogo tiko mai qo ka rua na marama, tolu na turaga, tauvi kemudou tu na mate ni suka kei na vatagedegede i cake. Dou sa vakila ni sa tekivu buawa tiko mai na mata. Lako mai. O sureti iko ga vei Jisu, o na bula na bogi edaidai. Kalou na vakabulai iko. So na matavuvale, tolu na matavuvale dau tiko nikua, ka vivinaka kece dau vakasaga, e cava koso kece ga. E dua na curse muria tiko na nomudou bula. Dou lako mai vei Jisu. Nodra vuli na gone e sega ni toso vinaka, na bisinisi e tao koso ga, tao koso ga. Ka kece dau vakasaga, na ilavo e sega ni vakilai tu na kena yali. Dou lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Koya ena vakalesuya kece mai na veika sa yali ki na nomu bula. Lako mai, kua ni nanuma meu kacivi iko sara qai o kila, o sa kila na Kalou na ka au lako curuma. Na ka e takoso kina i matawai levu na Kalou nikua, ni kila o koya na ka o lako curuma tiko. Tolu na matavuvale dou sa yavavala tu ga. Sega ni o lako mai, sa na kavoro vakadua na matavuvale qori. Rua na marama sega ni vakaluveni. Au yalataka vei kemudrau na mata ni Kalou. Vakatulewa nomu lako mai nikua, Kalou na dolava na kato ni gone. Laga tale ga vakadua na sere, au sa na veimasulaki na bogi edaidai. Vei kemuni na veiwekani, ni sa lako rawa mai, sega ni dua na lesu tale lala na bogi. O na bula. vakarorogo tiko nikua. Na dodonu mo dou sa Fiji Rap makawa. Na tevoro qai saga tu me kakua ni dolava na katuba. Dou lako mai vei Jisu nikua. Na talave cake nomudou bula ni qito. Dou na lakova na veiyasai vuravura. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Levu na gone yalewa, cauravou ni vakarorogo tiko nikua, ni apply tiko na cakacaka, e sega ni dua na cakacaka vinaka. Na vinaka e tiko vua na Kalou. Laga tale vakadua na sere kei worship team. Sa na vakarau veimasulaki ena bogi edaidai. Nanamaki. Kalou ena sotavi iko ena Ke o nanuma meu qai masulaki iko ni oti na lotu qo, o sa na sega ni o na vakila na kaukaua ni Kalou. Sa iotioti tiko ga ni kena laga na sere qo. Vinaka Turaga. Sa cava na veisureti? Vakarau meda na masu ni vakatutusa. Na cava o gadreva tiko mai, na Kalou ena sotavi iko. Ia me daru vakatutusa baleta ni daru tamata ivalavala ca. Tukuna tiko na iVola Tabu, Aisea 59:1 kei na 2. Ni sega ni bibi na daliga ni Kalou me rogoca na noda masu. Se lekaleka na ligana me ia na veivakabulai. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Na Kalou ena sega ni cula vata na isulu vou ena isulu madra, se taloca e dua na waini vou ena tavaya kuli ni manumanu makawa. Daru na vakatutusa baleta ni daru tamata ivalavala ca. Na oti na vakatutusa oya, sa na qai caka na veimasulaki, ena sotavi iko na Kalou ena bogi nikua. Bobo taucoko, kaya vaqo, talatala, au dau vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa wale sara tu ga na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, na vakabulai. Me ka mai na vu ni yalomu na vakatutusa ena bogi nikua. Bobo taucoko, ke o tiko beka mai vale, sega ni rawa ni o na lako mai. Na Kalou, na Kalou ni veiyasana kece ga. Koya na sotavi iko na vanua o tu kina, ia mo na masu ni vakatutusa mai na vu ni yalomu. Ni na oti ga na masu oqo, na Kalou sa na valu ena vukumu, sa na dolava na katuba ni bula ni vinaka ki na nomu bula. Vakamurimuri au mai na vu ni yalomu na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni ni mai tu vakadua ki na noqu bula. Au sa vakaio meu lako mai kina vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa. Meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Turaga, mo ni noqu Kalou. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Sa noqu na nomu vinaka. Ena yaca i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Kemuni tale ga o ni vakayarayarataki ira mai. Ia na nomuni vosa ni a kaya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Ni valuta nikua na nodra ivalu, sa nodra na nomuni qaqa. Valuta, colata na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Masulaka nodra bula na gone turaga bale, na Tui Nalawa. Vanua cava era dabe tiko kina, tara na uludra ki na boto ni yavadra. Ni Vakavinakataka na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na utu, na yata, na davuibuco, na suitu, na ilokiloki. Quri la sawa, na dibi, Turaga. Me ra na tu cake, me ra na lako ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ira kece na tauvimate era tiko ena bogi edaidai. Tara na uludra kei na boto ni yavadra, vakavinakataka na mona, na mata, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yata, na davuibuco, yatevuso, veidrodroki ni dra, na kuli, na kuli, Turaga, na veitiki ni yago, mavoa, tauvimate eso. Me ra na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula mo ni rokovi kina na Kalou. O ira na sotava na dredre ni matavuvale, vatu era cata na matai sa yaco me ivakadei na tutu ni vale. O ira na backslide, Turaga, sa cilavi ira tale na nomuni serau. So ni sa na vakayagataki ira tale na nomuni matanitu. O ira na sa mai yali na matai ni nodra loloma, sa lesu tale mai na matai ni loloma, Turaga. Me ra na cina ena vanua buto. Kauta na bula na vanua e tu kina na mate. Sega ni dua vei ira na tiko ena bogi edaidai ena lesu tale lala, era na lesu tale katoa kece na matamuni. Sa nomuni nodra ivalu, nodra nomuni qaqa. Nomuni na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Vakalougatataka na vanua vakaturaga na Cobicibici. Nodra bula na gone turaga, na Tui Nalawa, ratou kece na gone makubudrau me ra serauni mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na vuvale vakaturaga oqo. Ena vakatetea na bula ena yasana o Ra, ka na curumi Viti yani mo ni rokovi kina na Kalou. Ira kece na lewe ni koro vakaturaga oqo, na veitiki ni yago i Karisito, ni sa na vakayagataka na nodra bula mo ni laveti kina na Turaga. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Masu saka tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Madua, dou sara mai liu. Dou sara mai liu, au na masulaki iko. Drau na veitalatala vata kei na mate qori, nikua tiko ga. Dou sara mai liu qo vei liu. Mai kua ni madua. Au sega ni maduataka noqu talanoataka noqu paralasi. Ia au qai talanoataka baleta ni sa sotavi au na Kalou. Kua ni madua, keda kece na tamata tauvimate, vakayago, vakayalo. Veitauri liga mai, dou talo mai na loma ni talatala. Vakarau me tou na veimasulaki. Vakarau me tou na veimasulaki. Kemuni kece na toka ni wawa vakalailai. Veitabaki mai. Da cuva ena masu. Raica na Kalou. Kua ni o raica na tauvimate. Na vosa nikua, vosa ni Kalou nikua. O na kauta lesu kina na nomu bula vinaka. Turaga, na yakavi nikua, au boletaki kemuni tiko. Baleta ni a kaya Turaga, kevaka e dou vosa doudou, dou vosa doudou ga ena yaca i Jisu. Boletaki kemuni o ni dau ni veivakabulai, dau ni veisereki. Kemuni ni a muduka na idavidavi ni dra vua na marama turu dra balavu, ni na muduka kece na mate e vauci ira tu na nomuni tamata. Kemuni a solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo, ni na solia e dua na bula vou vei ira na nomuni tamata. Kemuni a kacivi Lasarusa ni sa bogi va ena ibulubulu, na kaukauwa era na kauta lesu kina na bula vinaka. Ni tarama na uludra ki na boto ni yavadra. Mona, na mata, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, quri lasawa, na duru turaga, na suitu, sereka na vanua e vesuki. Ni vakarusa na mate ni suka, ni vakarusa na mosi ni ulu, ni vakarusa Turaga na mate ni batabata, ni vakarusa Turaga na turu ni dra balavu, ni vakarusa na mosi ni bati, na mosi ni ulu, ni vakarusa Turaga na mate ni suka, ni vakarusa tale ga Turaga na veimate kece ga e vauci ira ena bogi edaidai. Leqa ni duru Turaga, na mate vuce e vauci ira tiko, mo ni na vakarusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kemuni na Kalou, na Kalou ni veivakabulai. na yacamuni Turaga o veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa. Turaga, au sa tagutuva na curse muri ira tu mai, vakarusa na cakacaka ni butobuto, vakatauveimatei ira tiko. Turaga, au sa raica na ligamuni mana ni sa tarai ira edaidai. Sa yaco na bula o ni a kaya. Dou raici au niu sa bula, dou na bula tale ga vaka kina. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Ra sa bula kina na nomuni tamata. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Vei kemuni kece na duri mai muri, laveta cake na ligamu imatau. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera ni cava na vula mai qo, Sepiteba. Na ka sara ga o gadreva tiko, cavuta vua na Kalou. Da cuva ena masu. Turaga, kemuni ga o ni kauti ira mai. Vinaka vakalevu ni a kaya vei Patimio, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Era sa tukuna vei kemuni Turaga na cava era gadreva, ke ra gadreva na vale, na motoka, na bula vinaka, na vinaka ni matavuvale, na toso vinaka ni bisinisi, na tadola ni katuba ni lako i valagi, na dauqito, na rogo ena vuli, na vakoroi, ka kece era cavuta edaidai. Sa na io mai lomalagi. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou ena bogi edaidai, ni valuta nodra ivalu, nodra nomuni qaqa. Au sa raica na nomuni serau. Sa ivakaraitaki Turaga ni sega ni dua ena lesu tale na bogi nikua, era na lesu kece ena nomuni veivakalougatataki. Mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni laveti duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Kua ni o lako me na volai na yacamu. Na inaki ni kena volai na yacamu oqo, kila ni o sa masulaki nikua, na mate, tiko na kena spirit. Na ka o lako curuma tiko, tiko na kena yaloyalo ca koya e vakasaga tiko nomu bula. Ni o masulaki nikua sa dro tani na yalo ca ya. Yalo ni tauvimate, ia o koya na lai tu ga na vanua dravuisiga. Ke o wele iko, o koya na kauta mai e vitu ka e ca vakalevu, ra qai mai vakalolomataka nomu bula. Inaki ni kena volai na yacamu, ke o wele iko, keitou na masulaki iko tiko mai. Kena ikarua, e tiko dua na lesoni me vakamatuataka nomu bula vakayalo, mo na tuberi kina mo tamata kaukauwa ni Kalou. Kua ni lako ka se sega ni volai na yacamu. Baleta na tiki ni pepa kece qori ena lai masulaki kece na bogi edaidai. Ka kece o gadreva, biuta yani ena tiki ni pepa oya. Bobo kece na matada, vakanamata vua na Kalou. Keimami vakavinavinaka Turaga ni oni sa mai vakatakilai kemuni ena bogi edaidai. Oni a vakatakilai Jisu Karisito na vakacegu ni Yalo Tabu. Me ra vakacegui tiko kina na turaga bale, na Tui Nalawa, nodra vuvale vakaturaga. Vakacegui kina na loma ni koro taucoko Matawailevu, kei ira na lako mai na veikorokoro tale eso ena siga edaidai kei na veigauna kece ga. Kakua sara ga ni mudu. Emeni. Veisureti mai ni mataka. Kauta mai e dua ko sa sega ni rawa i valenibula. Wheelchair, lokiloki, mataboko, o na mai saravi Jisu kina ni mataka. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Kua ni lako, volai rawa mada na yacamu. Ratou na lagasere tiko na worship team. Na qai da veitalatala tiko ni oti e vica na nodratou sere.